Wrth i'r diwydiant amaeth anelu at statws carbon zero net yma yng Nghymru erbyn 2050, mae'n holl bwysig defnyddio data technoleg a chael y peiriant cywir ar gyfer ffarm chi. A ble gwell i weld y dyfeisiadau diweddar yma nag yma yn Sioe beiriannau LAMMA yn yr NEC yn Birmingham. Mae'r sioe eleni'n dathlu blwydd yn 20 oed ac mae yna dros 700 o arddangoswyr yma yn arddangos peiriannau a thechnoleg o bob math. A lle gwell i dod tractwyr ddod i siopa ag un sydd wedi mentro'r holl ffordd o Ynys Môn ydy Gareth Hughes o fusnes contractio cleiddiog. Wel Gareth, mae wedi bod yn 2 flynedd eitha segur o ran y sioe yma. Ti'n falch bod hi'n digwydd unwaith eto bod ti'n cael cyfle i ddod yma? Mae'n braf, blaw, mae yna lot o waith adra. Digwydd bod oedd hi'n bwrw hiw a wedyn nes i ddenig o adra ddeud y gwir. Mae gennym ni o gwmpas 300 o geri o seilage i wneud a rhyw 200 o mes eto ar ôl i wneud. Mae yna lot o waith umbilical ymlaen i. Ond i ti, mae'n werth dod yma. Pam yn union hynny? Da chi'n cael gweld yr gadgets mwyaf newydd sy'n yma sydd wad cyn i chi brynu rhywbeth wedyn da ni wrthi'n trial cael y technology mwyaf newydd i'r ffarmwr. Be ydy'r stondin yma? A'r teclyn penodol yma wyt ti a diddordeb ynddo fo? Yn lle da ni ar Sir Fôn wan, mae yna lot o big bales cael ei wneud a da ni'n gwneud lot o'n umbilical na wedyn da ni'n cael traffadd cael y big bales yma lawr yr pipan. Genna ni 5 modfedd pipan a mae'n mynd trwy'r pwmp yn iawn. 5 modfedd pipan wedyn, a wedyn mae'n dod lawr i 4, a wedyn mae'n dod i'r teclyn yma, byddwch chi'n galw macerator sy'n rhannu distributor ydi o. A wedyn, beth sy'n digwydd, mae'n dod i mewn drwy fama, a wedyn mae'n allan drwy'r pipia yma. A wedyn, beth sy'n digwydd, mae'r seilage gyda dod drwy hwn. Pan mae'r seilage ddim wedi cael ei chopio gyn big bale. So mae gen ti flewyn tua 6 modfedd o lian, oes mwy o droedfedd? Dwi'n teimlo ar ôl bod o'n dod trwodd ar ôl big bale, ddeud y gwir cyfa. A wedyn, mae reid y siswn effect yn efo, pan mae slurry dod i mewn, mae'n troi, a wedyn mae yna cog gwydyn yn troi yn tu mewn o, mae wedi reid y sisws effect i torio, a mae'n wych, mae wedi cael ei prwfio effect ers couple o flynyddoedd o'n ia. Ond mae yna rai bobl yn does, fel chdi dwi'n cymryd, sydd jyst yn cael cymryd o bleser o ddefnyddio offer fel y tractorau a'r offer tu ôl y tractorau. Mae o'n fwy na job ydy. Yndi. Dwi wrth y modd efo'r job ac technology sydd yn ymlaen a sbio'n dôl a edrach beth da chi'n gwneud. Da chi wedi gwneud job dwt a da chi'n weld yn tyfu. Mae o'n blesar cael gweld o a cael hogia da i wneud y job. Un arall sy'n mynychu'r sioe ddeuddydd yn rheolaidd ydy Elwyn Evans sy'n ffermio ar Ynys Môn. Dwi wastad yn balchio mewn peiriannau ag ati, a ddau'n twsio pethau'n hun ag ati. A ddim fyddi cydwyd yma, dim i weld y pethau newydd mwy na dim, i weld y pobl sy'n gwerthu'r darna a'r pethau drin, pethau fyddai'n sbio ar fwyach chi. Dwi'n gwybod fydda'n ffordio'r peiriannau newydd yma ag ati. Wedyn, mae o'n brec o adra i fynd mewn ffordd ydy. Mae'n bwysig iawn. A wedyn, na'r peth arall mae pawb yn drafod mewn rhyw ffordd neu gilydd ydy newid hinsawdd a sut da ni'n ymateb, sut da ni'n helpu fel amaethyddiaeth i gyrraedd yr carbon zero net yma erbyn 2050. Ie. Ac eto fan hyn mae'r tacle yma i gyd sy'n mynd i lyncu'r diesel yma i gyd, chmod? Ydy pen o... Ond mae rhaid i bobl cael bwyd be. Mae rhaid cynhyrchu'r bwyd na beth. Mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i rywun wneud. Fydd neb byw heb bwyd na dreth. Os fydda ni'n neud o yn y ffordd mor wyrdd a fedra ni felly, o gora'n byd de. Ond mae rhaid wneud o fydd, mor sbe bydd. Putting precision farming into practice in potatoes, which currently doesn't exist. So there's a light box on the back that you switch on prior to... Yep. So that's to get the meat quality, the colouring as well. So there's a big focus on colouring, marbling, marble fineness. So the light box actually enables you to pick up that marble fineness score from it. The picture is then analysed and the results come back online. What I'm learning here, and it's no surprise to anybody, is knowledge is power.
really, isn't it? And we shouldn't be scared of technology. We should embrace it and use it to our advantage. Data is king. Mae Pryderi Griffith, sy'n berchenog ar clwyd agriculture, wedi bod yn dod i'r sioe yma ers tua 6 mlynedd bellach. Un lle hefo'r peiriannau i gyd, dyna di'r rheswm i ddod lawr. Un man gallu gweld a cyfarfod pawb. Ti'n gallu gweld y peiriannau a gobeithio gweld be fyddwn ni werthu. Mae dyn nhw wastad yn chwilio am syniadau newydd, a mae'r lot o'r syniadau nawr yn mynd i droi at ymateb i newid hinsawdd, ti'n bod ar ryw dargedau, y lleihau carbon ac yn y blaen. Mae'r rhan fwy o'r manufacturers yn dod hefo peiriannau newydd. Mae Polaris yr enghraifft efo Ranger Electric. Mae Avant, da ni'n gwerthu peiriannau Avant, mae gen heini beiriant telehandler, material handler, lithium. Mae gen New Holland i tractor methane yma hefyd. Right. Ydy technoleg ddigon cry ar peiriannau batri yma i ddelio gyda'r pwysau? Yndi, mae'r batris di newid gymaint. Mae batris lithium rwan, maen nhw mor dda. Ti'n gallu stopio, cael panad o de, rhoi bach o charge i fewn. Mae'n mynd yn bach yn hirach. So, dyna di'r gwahaniaeth. Mae technoleg batri wedi newid. So, wedyn mae trydan ar dyfodol ar ffermydd. Oes, mae yna. Yn sicr.